Tuak, Lepi lah sudah sumbayang, lah sudah lo ngaji. Ah, tu rancak bana, santiang bana cucu Atuak tu, ah. Lah sudah sumbayang. Lah sudah mangaji. Lah sudah lo buek PR. Onde, iyo santiang bana cucu Atuak ko, iyo patuiklah ka pintar sakolah. Ha, tu apo lai ko? Yo, Lepi stres bana ko, Tuak. Hah, baa stres lah, pandai lo pacaran ko. Indak, Tuak. Hah? Kurang hiburan nye. Ah, kurang hiburan. Ah, baa pulo Atuak ka maaja Lepi ko maagiah hiburan, apo lo ka Atuak hibur Lepi ko? Kecek kawan apa Lepi? Hah? Ah, tu bisa suaro binatang. Eh, baa mambuek suaro binatang ko? Yo paniang lo Atuak ko. Baa caro ka mambueknyo ko, Pi? Ha. Jadi, Lepi nak mandanga suaro binatang? Yo. Ah, karena Lepi tadi lah sudah baraja kan itu? Yo. Lepi sudah baraja, istilah bahaso awak ko, lah paniang kan itu, kecek Lepi cucu Atuak nan bijak ko stres yo, bahaso urang kini yo, Pi. Iyolah gadang bana Lepi kini ko yo. Jadi bitu, Pi. Iyo, sawakatu Atuak bujang mudo-mudo dulu, Atuak ko kan duduak bakawan-kawan Lepi. Kan namonyo lah urang-urang mudo, urang bujang ko dak, Pi? Iyo. Nyo banyak se nyo ide-ide ko basonyo dak, Pi? Ah, kadang-kadang sambia bagitar, malucu-lucu kan itu dah, Lepi. Yo. Jadi, Atuak ko urang Pagarah jo dari dulu mah, Pi. Dari ketek sampai gadang, sampai kini Atuak Pagarah jo, jo Lepi, acok jo Atuak Pagarah mah. Yo. Ah, tapi Pagarah mah anak jo cucu, apo Atuak jo cucu kan biaso lah, Pi. Nan pokok etika, sopan lah dijago jo Atuak, Pi. Jadi ndak baa, Pi, Atuak cubo lo. Suaro apo Lepi mintak kini ko? Ah, nan kini den tagak suaro ayam. Suaro ayam. Ah, suaro ayam jantan apo suaro ayam batino? Nan jantan. Ah, kalau suaro ayam jantan maimbau anak, ah, nyo baitu, ayam sarupo jo manusia ko mah, Pi. Ah, Pi lah tahu tu. Ah, manusia, ayam, manusia, binatang itu, tapi nyo samo kasih sayangnyo tu, Pi. Jo anaknyo, jo kawan-kawannyo, jo cucu. Ayam jantan ko, Pi, saruponyo jo apak, ah, jo atuak, ado makanan diimbaunyo kaluarganyo sadonyo. Contohnyo bitu, kalau ayam jantan tu dapek makanan, umpamonyo di ladang atau di halaman dapek caciang. Apo caronyo maimbau, aponyo, kaluarganyo? Ah, tu suaro ayam jantan, Pi. Lai tadanga, Pi? Ah, lai bisa Pi buek tu? Ndak. Ah, tu atuak bisa kan? Baa caro tadi ko, danga baliak yo. Ah, suaro dari paruik datang ka kerongkongan. Ah, tu. Ha. Tu nyo Pi dulu tu, gaya-gaya banyak tu. Galak-galak dulu tu. Nah, kan aneh jo tu, nak. Aneh tu, Pi? Iyo. Ah, itulah syukurlah, nak. Ado kalabihan awak, walaupun awak lah tuo lah gaek, kan kalabihan ado saketek. Iyo. Ah, lah saditu lah, Pi. Saditu yo. Ko mintak tambah jo, Lepi. Yo. Ha, jadi apo? Tambah suaro apo, Lepi? Lepi tambah. Assalamualaikum. Oh, waalaikumsalam, Putra. Eh, lah baliak Putra mah. Alhamdulillah. Eh, ado Lepi siko, lah lamo Lepi siko, Pi? Alun lai, Bang. Ah, dari jauah tadanga tadi, banyak galak-galak tu, panasaran awak. Iyo. Kan? Lepi. Apo nan bahas tadi ko, Pak? Ndak, bitu, Rudi. Lepi ko sore ko di siko kan? Ah, jo si Rapik main tadi. Ah, jadi bapasan lo nyo mintak martabak tadi kan? Iyo, iyo. Ah, "Bang, Lepi ka rumah main," keceknyo jo abang yo, jo kan? Jo Pak Eteknyo kan itu. Iyo. Nyo dak lah babang lah urang kini. Iyo. Kan jo put ini nyo babang nyo kadang-kadang kan ado ge apak nyo. Nah, itu kadang-kadang nyo iyo lah sadiak, tapi kadang-kadang sadiak tu lah lucu banget. Yo dah lucu awak tu lah awak namput kan. Iyo, awak galak sudah, tapi sak tu dirubah ndak cu. Ah, cucu atuk lah. Tibo siko tadi lah main-main jo Rapik tadi tu kan. Ah, lah sore hari lah pai lo nyo mandi. Ah, langsuang nyo sumbayang dah, itu keceknyo managiah utang nyo kini nampaknyo kan. Oh, managiah utang lah. Iyo. Ah, sudah lo nyo sumbayang, mangaji tadi awak danga kan. Iyo. Ah, jo Ama Reza nyo ngaji tadi kan tu. Sudah buek PR tu, masih buku dipaciknyo jo lah. Rajin lah Pi ruponyo. Alhamdulillah, Di. Alhamdulillah, Di. Ha, rajin. Ah, tu kan, iyo namo anak-anak ko ingin lo nyo jo atuak sakali tu, Mamintak suaro binatang. Mintak, ah, itu awak disuruah, awaknyo disuruah jadi ayam. Iko atuak suruah suaro binatang, apo atuaknyo ko kini no? Ndak, ndak, ya. Suruah niru aja lah, ya. Asalkan jan kecek atuak binatang. Ya, ndak, ya, Cu. Ndak tahu, mungkin ndak jadi anak durhaka, awak. Durhaka, Bang. Durhaka, ha? Durhaka, Bang. Ndak, itu bahaso India lamo, eh. Ah, durhaka, eh. Banyak lah suruah tahu, Pak. Saketek-saketek lah, kan, itu. Peninggalan-peninggalan zaman-zaman masa mud dulu. Nah, ndak tahu maso mud dulu. Ndak tahu dah, Pak. Anu, Pak. Istilah bahaso anak kini, maso mudo. Oh, maso mudo. Ketinggalan juo kayak-kayak tu, yo. Heeh. Kalau mud, kalau urang kini tu ndak damak didanga. Tapi zaman-zaman kami masa mud, masa muda kan itu kecek. Masa muda tu pelajaran itu, Pi. Bisuak Pi sampai sekolah kan, nah, awak kini masih mud, nah, tu. Berarti masih muda. Iya, iya. Jadi, baa kaba Putra, lai aman-aman di jalan ni, Pak? Alhamdulillah, lai aman, Pak. Iya, Pak. Jadi, masih ka Pi suruah tu, Pi, apo? Iyo. Ah, suaro apo lai, Pi? Suaro monyet nyo. Suaro monyet. Lai ndak tu kecek monyet. Ah. Kan kadang urang cari lagi, Pak. Atuak tu sudah jadi monyet lai, Pi, tu yo. Lai ndak, Pi? Ndak. Ah, suaro monyet bahaso anak kini. Suaro cigak maso mud atuak dulu kan tu, Pi? Iya. Ah, monyet apo ka dalam Pi ko? Monyet sedang jatuh cinta, Pi. Monyet sedang jatuh cinta. Monyet sedang jatuh cinta. Ah, pernah lai Pi mandanga monyet di batang kayu? Rami-rami. Ah, tu. Alun lai Pi mungkin. Alun. Ada. Ah, kalau monyet sedang jatuh cinta tu suaro maimbau cewek, biar nanti lah, anu, buliah cewek lah, kan masih sedih dulu, nak. Sedih. Ndak sedih, sedih. Sedih, kan? Itu maso mud apo, eh? Ah, maso mud, mah, sedih. Sedih. Ah, sedih. SD, kan, sedih. Kalau kini SD, kan? Ah, tu beda saketek, kan, tu. Jadi, kalau suaro cigak baso lamo, baso Lepi barunyo monyet kan tu, baso cigak baso dulu, Lepi, ya. Jadi, maso dulu ndak ado monyet, Pak, cigak ado. Cigak ado dulu. Oh, kalau monyet alun, alun, alun. Kalau monyet ko lah pandai ka kota nak, Pi. Kalau cigak tu masih di rimbo. Kalau nak monyet ko lah acok mancilok talua ayam atuak di balakang, Pi. Oh. Kalau nak monyet. Berarti atuak ko lah pangalaman kalau jo monyet. Kalau monyet tu agak kurang ajar, Pi. Agak kurang ajar monyet tu, Pi, ya. Jadi, bak kecek Bang Put tadi kan, suaro monyet maimbau pacar. Ha, tu. Ndak usah panjang-panjang bana. Ha, ko contohnyo. Ah, tu kan. Itu monyet jantan. Kalau di dalam peribahasa nasional atau bahasa manusia, "Sini, Dek, sini, Dek, sini, Dek." Iya. Bisa, berarti bisa tu Api menterjemahkan bahasa monyet, Api. Itu masalah, Pi. Karena baitu, Pi. Dulunyo tu cigok-cigok kan. Nan monyetnyo kan, baso Lepi tadi, cigak baso atuak tadi kan. Cigak jantannyo maambiak buah palam. Kalau kini buah palam apo namo tu, Pi? Buah mangga. Ah, buah mangga tu baso Lepi ko yo, pintar anak tu, patuik lah dapek nilai taruih. Nan cigak laki-laki ko di batang mangga. Nan cigak perempuan ko, baso kininyo cigak batino, baso dulunyo, Pi. Di batang kayu dodok. Jadi, baru bunyinyo cigak jantan, ah, langsuang malompek cigak batino ka situ. Ah. Malompek ko mandakek, Mak? Hah? Mandakek. Mandakek ka cigak jantan. Jadi, dek baruak jantan di batang mangga, cigak batino di batang dodok. Ha, nan cigak jantan ndak namuah lengah, nan cigak batinonyo lalok. Ah, kan sasuai dengan Lepi tu. Ah, tu masuak alu-alu Minang saketek mah, Pi. Lepi sampai pintar, pintar Lepi tu tensanyo. Rokok sabana lamak ka Pi, ya. Cuma saketek kopi alun tibo, Pi. Ah, ya, endek sibuk kan. Sibuk di balakang buek gulai ayam. Ayam nan apo batangkok jo rapik tadi, nan bapotong tadi mah, Pi. Oh. Nan bajarek tadi tu, Pak? Iyo, awak carito dah, ngan bajarek ayam, iyo. Cuma ndak nampak, Lepi Pak, jo Reza kan. Ado ayam gadang tu kan, Lepi, iyo, main-main siko tu. Tok, entak ayam ceknyo kan. Iyo. Ah, dia lah, dia jarek lu ayam, dia ambiak lu jaguang saketek je lah. Dia sayang jo cucu, iyo, ya, Pak? Baa awak. Ayam Bangkok bana. Bangkok pi baa lah. Kalau lah cucu lah sanang lah, ka baa. Ka baa lah. Bialah tande kan, bialah tande, iyo, iyo. Berarti yo naluri atuak Lapi ko masih kanak-anakan. Yo, masalahnyo nan Lapi tangkok tu kan ayam bangkok tu. Bialah tadi tu lah, tapi keceknyo apak Lapi ganti suasang suak. Ha, kan tu dah. Atuak sayang jo cucu lah namo dah. Jadi, berarti atuak ko ndak ikhlas juo doh, Pi. Ado kandak lain. Bukan ndak ikhlas, bukan ndak ikhlas, Pi. Ya, kambang sakan untuak Lapi juo, ujung-ujung kan tu ndak. Batua juo tu, Pi. Ayah Lapi kan baru gajian kan. Ah, tangan mudo mah. Ah, tangan. Tahu-tahu se atuak Lapi mah. Ndak ka dapek Lapi karajo kini ko doh, Pi. Dari atuak tu ndak ka dapek dari Lapi, yo kan? Apo baru gajian ko mah. Ah, jadi apo Lapi? Ado ka Lapi tanyo lai? Ado, ciek suaro lai. Ha, apo tu, Pi? Suaro buruang uak-uak. Ha, uak-uak mangapo ko? Uak-uak jatuah cinto. Wah. Lapi ko ketek-ketek lah tahu. Lapi ko cucu, atuak ado pamain cinta dulu, jadi jatuah ka cucunyo ko. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ha, apo lah tibo si Pak Wen ko? Pak Wen lah lamo ko, Pak Wen ko, baru pulang dari rantau. Salam tangannyo. Cium tangan Pak Wo, Pak. Ah, tu, Pak, tu Pak Wo tu. Ah, ah. Duduak, ah. Halo, Bang. Iko cucu, Bang, ah. Dek takana nyo, antah siapo lah caritonyo, maso awak mut-mut dulu kan, bisa awak ko galak-galak binatang ko itu kan. Tadanga lah dek Lapi, sudah nyo sumbayang tadi, sudah ngaji, sudah baraja kan, tu buku di tangannyo juo kan, iyo bana kan itu nah. Manuntuiknyo, suaro binatang ko nah, Bang, ah. Alah tapaso, kan ndak malu awak kan, nyo cucu lah kan. Malu awak nah, Bang. Ah, tapi dek cucu kandak cucu ko tadi kan, ah, jadi juo kan tu. Jadi, lai pandai awak babunyi suaro binatang tu? Ah, kalau suaro bunyi binatang tu lai. Ah, cuma jan abang iko, ah, ka abang ko ambo lai tahu juo, takana juo maso mut-mut dulu, yo kan, maso mudo-mudo dulu. Kalicik abang tu, ah, silek abang tu padiah, Bang. Jadi pandai basuaro binatang tu, eh? Jadi cako, kok cucu, kok anak namo mintak suaro binatang, kan lai talapeh. Ah, lai, alhamdulillah. Jadi awak ciek lo mintak, jadi cubo awak manjadi binatang ni. Ndak. Eh, jan jadi binatang. Oh, abang lah lain. Lah lain pulo kan. Jadi itu nan kandaknyo cucu tadi lah talapehan, yo kan? Itu mintaknyo suaro ruak-ruak pacaran kan iko kami galak jo Rudi. Iyo, iyo. Suaro ruak pacaran pulo mintaknyo kan itu kecek apa kawannyo kan. Itu kan indak sih anak bini ko kan. Jadi itu. Nan kandaknyo talapeh, tapi ayam bangkok ambo nan ditangkok sore tadi jo Rapik, itu yo ndak talapeh dek nyo, lah bapotong dek eneknyo tu, ha. Lah ka bagulai carito tu. Ha, di situ kanai ambo tambah sabuik. Apo lai gajian, apo lah mudo kan. Mintak ganti jo apo, sapasang tu kan. Apanyo baru gajian. Kan lai lapeh juo ayam bangkok tu namonyo. Baru ndak talapeh. Ah, baru lapeh ka ma pulo? Lapeh salero anak-anak ni, Bang. Oh, lapeh salero anak-anak. Kan tu lah ambo sabuik tadi, Pi, ah. Salero awak kan lapeh juo nampaknyo kan. Pak Wo ko, ah, tu silek lidahnyo ko kan. Ah, iyo nah. Iyo padiah ko Pak Wo ko. Jadi, Pak Wo ko baru tibo ndak Lapi ko, ah. Minggu bisuak kito ulang baliak suaro binatang. Ah, jadi lanjuik carito kan, Pi. Suaro buruang ruak-ruak pacaran kecek Lapi, atuak malu lo ndanganyo kan. Jadi, bialah dek apo Lapi ka sakolah bisuak nak, Pi. Yo. Ah, supayo cucu atuak ko rajin lo baraja kan. Jadi, suaro ruak-ruak pacaran ko tadi, yo malu lo atuak ndanganyo mangeceknyo kan. Iyo, agak lucu lo saketek kan. Ah, danga dek Lapi ni. Dari paruik tulak ka mato, eh, ka mato, ka siko tu lah, sorry. Eh, maklum lah, atuak ko lah tuo. Iyo, ka karangkongan atuak ko dek lah baumua, saketek baumua bana alun lah kan, tapi lah parasaan urang tuo kan. Dek Lapi den ndak beko carito atuak dek kurang manyambuang, ndak ba atuak ko panyalek ka dek lah agak tuo ko kan, tu. Dek Lapi den ndak manyambuang, ndak ba, ndak Pi. Ndak ba. Jadi suaro ruak-ruak ko, ruak-ruak panggil pacar kan, itu bahaso anak kini ko. Iyo, manakik kali, Pak. Ha, kan? Caliak Lapi tu, ah. Alah jatuah di seng cik tu, ah. Ha, tu suaro ruak-ruak panggil pacaran tu, ah. Ah, tapi nyo pakai tu, Pi. Walaupun kito mamakai suaro tu, maimbau ruak-ruak tu, maimbau pacar ruak-ruak tu, kito harus pakai doa juo, Pi. Apo doanyo tu? Ah, danga dek Lapi. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, kan? Tuang situang minyak kutuang, kutuang dalam kuali. Iyo kan? Kok duduak bantuak beruang, kok bajalan bantuak jawi. Suaro kambiang ni. Kan aslinyo kan? Ah, tu doa ni. Jadi, suaro a ka Lepi tanyo, Lepi? Ba, lah abih tanyo, Lepi? Abih. Abih. Iko cubo tanyo ka Padang ko, ado ndak Padang ko pandai babaso binatang? Ba, ndak baso, ndak basuaro. Ndak pandai yo, Pak Dang jadi binatang. Eh, suaro binatang. Jadi Pak Dang ndak buliah tu awak sasek-sasek, awak ketek baru kan. Kecek Pak Dang binatang tu jadi anak durkahe awak. Ah, iyo kan? Ndak buliah doh, ndak buliah sasek-sasek doh, Pi. Ah, tanyo jo Pak Dang elok-elok. Ah. Kalau manganaan baju ko, iyo baju awak dikanaan, jan baju kawan. Iyo. Kok baso, baso awak, jan dipinjam pulo baso kawan. Oh, baitu. Ambo tu kan buat ngecek abang ko kan. Dek awak lah samo umua ko, acok panyalek, panyasik tu, Bang, ah. Jadi awak lah baumua tu? Lah baumua awak? Hah? Lah baumua awak? Lah baumua saketek mah. Kalau awak ndak anu lai. Umua batambah kurang awak nyo. Ah, itulah, Bang. Ah, ambo dek ado tamu sabanta, ka muko ambo kan, maklum lah tamu tibo-tibo nah, Bang, ka muko ambo sabanta dah, Bang. Ka muko sia tu? Iyo. Eh, ka muko tamu. Iya. Ah.